Maba dua sepat gelah banci kam ku ruang. Mejuah-juah man banta, sibenaken ka dage pekan kebaktin penatalayanen berngi si peteluken enda, man kam sinaturang kami si darat denga banci kam ku bas, gelah banci sibenaken. Adi lit denga kari topik doa kari, banci kam ngata man Nora Nande Esron Ginting, ntah lit kari si mentotonken, banci kam informasi man bana, ia kari si maba toto. E maka sibengketi dage kebaktinta i bas berngi enda, kata penaruh man banta, salam ras mejuah-juah i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Perpulungen si kelengi Tuhan, sikataken bujur man Tuhan Dibata, si enggo mabai ras naruhken kita bengket ku bas tahun si mbaru enda alu dem keriahen ukur. IberekenNa kesehaten man banta kerina, ituduhkenNa keleng ateNa si mbelin nemani ras engkawali kita kerina, bagem kepeken kegeluhen kalak si erkemalangen man Dibata. Labo pernah kita itadingkenNa, tapi ijagaina ras ikawalina kita segedang-gedang geluhta. Tentu si e kerina jadi dalan man banta ersaksi kerna perbahanen Dibata si mbelin i bas kegeluhenta. Mari dage sipesikap dage pusuhta, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan meganjang i Kerajaan Surga, reh kami ngadap man baNdu Bapa i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Seh Kam me paksana kami i bas berngi si peteluken enda Tuhan. Ate kami ngikuti kebaktin pekan penatalayanen i bas berngi si peteluken enda. Enda kami anak-anakNdu enggo ka banci hadir, si bas perdalanen pe ku rumahNdu enda Tuhan, Kam si engkawalisa, gelah banci seh kari i rumahNdu si badia enda alu mejuah-juah. Idalani kami dage kebaktin kami pemena seh kari pendungina. Ipasu-pasu Tuhan, kemahen Tuhan si mabai kami bas kebaktin enda. Ertoto kami nandangi pertua kami, Nande Berian Barus Beru Sembiring i bas mabai kami i bas liturgi, bage pe pertua kami Bapa Ripo Ginting i bas nuriken kata Tuhan. Rikut ras kerina si muat bagin i bas kebaktin enda Tuhan. Subuk song leader, organis, tim IT kerinana, ras kerina kami jemaat ipasu-pasu Tuhan, gelah banci dalani kami kebaktin enda erdalan kerina alu mehuli, aloken kami pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Sope si Tuhan, alemi kami bas kekurangen kami, i bas salah kami, gelah metunggung kami ngadap man Tuhan. Enda pemindon ras toto kami Tuhan, alokenndu kami. Reh kami i bas Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari asa bancina ras kita tedis, janah sipuji Tuhan, rende kita i bas kitab ende-endenta nomor 278, ipimpin organis ras song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa doni enda. I bas gelar Jesus Kristus si enggo nelamatken manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nemani ras engkawali manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. E maka ola kam mela ersaksi kerna Tuhanta, bage pe ola kam mela kerna aku si ipenjaraken erkiteken Kristus. Tapi buat baginndu i bas kiniseran guna Berita Si Meriah, bagi ibereken Dibata man bandu gegeh guna si e. Invokasiota ibuat i bas 2 Timotius 1 ayat 8. Sipuji Tuhan arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 299, siendeken bait si pemena ras si peteluken. Perpulungen enggo banci kam kundul kerinana. Pujin man Dibata si mada kegeluhen manusia, mari siogeken secara responsoria. Keleng ate Dibata mbelin kal man manusia. IberekenNa diriNa gelah manusia ngaloken keterkelinen bas kegeluhenna. Terpuji dingen termulialah Tuhan, si enggo petangkas alu kuasaNa si mbelin e. Alu kuasaNa si mbelin e, ikawali dingen ijagai Dibata kegeluhen kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan, si tetap setia engkawali kami kalak si tek dingen erkemalangen man baNa. Sipuji Tuhan ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 372, ayat 1 seh ku ayat si peteluken. Pujilah Tuhan si kepasupen manusia erkemalangen man Dibata, siogeken ka secara responsoria. Ibereken Dibata gegeh man manusia, gelah banci ndahiken dahin si niampeken Dibata man bana. Tapi biak perukuren manusia, mabai ia makeken gegeh e rikutken sura-sura pusuhna. Dibata enggo nehken keleng ateNa man doni enda, gelahna manusia ngasup makeken pemere i bas Dibata nari. Ngaku kami, Tuhan, megati sura-sura pusuh kami namburi pengidah kami nandangi keleng ateNdu si mbelin e. Piah dungna lanai kami nggeluh erkemalangen man baNdu. Alemilah kami, o Tuhan. Marilah siakuken tole kinilangasupenta i lebe-lebe Dibata, arah kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 440, bait si pemena ras si peteluken. Asa bancina perpulungen iundang radu ras kita kerina tedis. Padan Dibata man manusia. Kata Dibata si jadi sumbul pengarapen kalak si tek nina, "Sabap i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu, bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena." Ibuat i bas 1 Korintus 1 ayat 5 ras 7b. Malem kel ate kalak si tetap nggeluh erpengarapen man Dibata, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 402 bait 1 ras si peteluken. Perpulungen, enggo banci kam kundul kerinana. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Josua 24 ayat 14 seh ku ayat 15. Ogenta i bas berngi enda ibuat i bas Josua 24 ayat 14 seh 15, iogeken kami datas mimbar enda nari, mari radu ras kita ngikutisa kerinana. Bagenda kata Tuhan. Dage genduari, nina Josua ngumputi rananna, "Pehagalah Tuhan janah sembahlah Ia alu tutus ate ras patuh. Pedauhlah dibata si nai isembah nini-ninindu i Mesopotami ras i Mesir, janah man Tuhan sajalah kam ersembah. Adi la iakapndu mehuli ersembah man Tuhan, pilihlah sendah ise atendu isembahndu, dibata si isembah nini-ninindu i Mesopotami, ntah dibata kalak Amori si inganindu tanehna genduari. Tapi adi aku ras isi jabungku, Tuhan saja ngenca isembah kami." Cibarem kata Dibata si jadi pengogenta. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Si pesikap ukurta ertoto kita kerna khotbah. Pujin si meganjang nai peseh kami ku adepenNdu Tuhan, igejapken kami i bas pekan penatalayanen wari peteluken enda, ikepkepNdu kegeluhen kami, iberekenNdu kesehaten, kesempaten, guna erlajar kerna kataNdu. E maka Bapa, erdolat dage KesahNdu si Badia i bas pusuh peraten kami, kuasaiNdu ruangen enda, kuasaiNdu kerina peralaten si mendukung pekan penatalayanen wari peteluken enda, gelahna banci idatken kami ulih si mehuli kai ateNdu si ipesehNdu arah kemahenNdu. Kami enggo sikap megikenca, e maka ngerana dage Kam, o Bapa, reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus. Amin. Sibuka Pustaka Si Badianta sesuai ras bahan khotbah wari peteluken, e mekap ibuat arah Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh ayatna 47, batang belinna kalak si tek man Jesus nggeluh sikeleng-kelengen. Kalak si tek man Jesus nggeluh sikeleng-kelengen, iogeken kami mimbar enda nari. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Perbahanen si e kerina kalak e erkemalangen man Dibata. Kerina kalak si enggo tek man Jesus e tetap pulung ras-ras, janah kai si lit i bas ia ipakena ras-ras. Idayakenna taneh ras erta-ertana, janah duitna ibagi-bagikenna sue ras keperlun sekalak-sekalak. Alu ersada ukur tetap tep-tep wari ia pulung i bas rumah pertoton. Ras-ras ia kerina man i bas rumahna alu meriah dingen ukur meteruk. Ipujina Dibata, janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e. Tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenNa. Juah-juah. Salum. Ya, wari peteluken itatap kami mimbar nari tetap semangat. Permata si diberu ras Moria bage pe Saitun, anemna pe enggo urak jumlah tapi tidak signifikan. Tapi adi itatap kami mimbar enda nari kita Si dilaki, Permata dilaki, Mamre bage pe Saitun, sedikit signifikan jumlahna. Berkurang maksudku, labo tambah. Nah, jadi luar biasa akap kami sada program si iban Moderamen, e mekap memasuki tahun baru, memasuki tahun 2024, ibanna pekan penatalayanen. Satu minggu kita itatalayanken. Itatalayanken adina lit bas tanda buku, banci sinin i bas daftar isi. Daftar isi, pendeta wari Minggu, wari pemena, erdalan i bas terang si ibereken Tuhan. E nyambung denga akap kami ras wari Natal. Terang bintang ntah pe terang itu sudah turun ke dunia. Si peduaken pertuanta Kakak Nande Algra ndalanken peraten Tuhan. Ma bage, wari peteluken kami erkemalangen man Dibata. Wagi si peempatken mehamat man Tuhan, tapi wari seterusna lit akap kami ka, ntah kami nge enda si kurang mantap pemahaman kerna teologia. Terang perlu i bas gelap, iulihina ka mulihi gelap. Amah ulin mindai terang perlu i bas gelap wari pertama. Si perduaken erdalan i bas terang, ma nyambung. Enda wari pelimaken, terang perlu i bas gelap. Enda ntah lenga ban lenga si ikuti wari pelimaken kari, cuba siantusi. Nah, jadi kami itugasken i bas wari peteluken enda erkemalangen man Dibata. Adi kuakap enda bali kita ras naik pesawat. Ola kencang 1000 kali pe kita das pesawat, sebelum take off, pramugari lalap ikatakenna, iajarkenna kita kerna keselamatan penerbangan domestik tah pe internasional. Ma bage, adina melepas dan memasang tali pinggang seperti ini. Adina terbang kita, pintu jendela harus talangi. Adina naktak kari, labo naktak pesawat loh kari. Naktak kari tabung penghirup oksigen, kam lebe selamatken ya, e maka anakndu ntah pe lansia si ras kam nina bage. Iajarina kita lalap. Kadang ma kita, ya, lalap. Untuk lebih lengkapnya Bapak Ibu baca petunjuk keselamatan nina ka. Mulih ka pe kita pagi ku Pontianak naik pesawat, denga kang lalap kata-katana. Ulih-ulihina lalap. Makana GBKP pe lalap tidak bosan. Jemaat ketika memasuki tahun baru, itatalayankenna lebe seminggu persiapan. Nah, ipermantapna lebe kita untuk memasuki tahun si mbaru. Jadi adina lit nge piga-piga idah kami jenda anak Permata yang sedang menuntut ilmu, baik di sekolah menengah atas, bage pe bas bangku perkuliahan, bahkan ada yang S2. Adi erdalan kita ku SMA ntah pe sekolah Immanuel. Adi erdalan kita ku bas sekolah Immanuel, lit je galang kal banna tulisenna, Amsal 1 ayat 7. Nah, adina ku Immanuel, ini kak je ibu guru, ya. Jadi ntah pe sekolah-sekolah Kristen, universitas Kristen, enda ibanna ntah pe Katolik, ya. Nah, takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Nah, untuk anak-anak yang sedang menuntut ilmu, pasti sudah tahu ayat ini, sudah mungkin menjadi satu ayat idola. Guna ndatken pemeteh, nah, si pemenana, si la banci la lit i bas kalak e me mehamat dingen erkemalangen. Iulihi kami, dingen erkemalangen man Tuhan, ntah pe man Dibata. Kalak lenge la nggit mperdiateken kepentaren, dingen la nggit erlajar. Nah, adina kitab Kuan-kuanen enda memang kin, kitab Amsal enda bage kin lalap kita iajukna, mbue kal jenda hikmat, ntah kin pe karena erkemalangen man Dibata. Nah, jadi untuk anak-anak kami, adik-adik kami yang sedang menuntut ilmu, yaitu takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Nah, ini jangan sampai hanya sebagai ayat favorit, tetapi tidak diaplikasikan di dalam pergaulan. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Begitu kita takut akan Tuhan, luar biasa hikmat Tuhan itu. Ada Roh Kudus yang berdaulat, bertakhta, menuntun anak-anak, adik-adik kami dalam menuntut ilmu. Nah, jadi kalau kata translate-nya bahasa Karo, guna ndatken pemeteh, si pemanana la banci la lit, harus ada. Nah, i bas kalak si mehamat dingen erkemalangen man Tuhan. Kalau mau mendapatkan pengetahuan, ya harus takut akan Tuhan dulu. Sangat berbahaya orang pintar kalau tidak takut akan Tuhan. Nah, kejadiannya sekarang seperti di yang berulang-ulang kita doakan doa syafaat. Apa itu? Kita lihat bagaimana Ukraina sama Rusia sampai sekarang belum usai. Kita lihat bagaimana Israel dan Hamas. Mungkin dia pintar, tetapi tidak takut akan Tuhan. Sudah 20 sekian ribu korban sia-sia. Yang kebanyakan itu adalah anak-anak dan wanita. Kalau takut akan Tuhan, pasti dia tidak akan laksanakan. Mungkin dengan jalur diplomasi ataupun dengan jalur penjajahan diplomasi. La perang senjata. Mungkin dia jajah dengan kebijakan. Dia memakai politik untuk dijajah. Lebih dari 20 sekian ribu jelma lo. Adina ku stadion ja kin si galangna Pontianak enda, Kebon Sajok, ntah kin pe i GOR Pangsuma. Adina kundul kita dem stadionna, kuakap 7.000, 10.000 enggo dem. Enda 22.000 lebih korban mati sia-sia. Nah, itulah bahayanya. Jadi Tuhan sudah ingatkan itu di Amsal. Harus ada roh takut akan Tuhan. Bagaimana juga di kehidupan anak-anak, di pergaulan, kalau tidak takut akan Tuhan, bahaya loh. Kita sudah lihat seperti apa kalau dulu zaman kami tidak ada gadget, tidak ada HP, itu lebih takut akan Tuhan. Kenapa? Mau nonton bioskop saja ada tulisan di situ. Kalau 17 tahun ke atas, yang 13 tahun nggak bisa masuk. Nah, kecuali yang 13 tahun katanya, itu bisa masuk. Tapi kalau anak-anak kami sekarang, Studio 21, itu ndak ada aturan. Silakan saja, mau masuk usia berapapun masuk. Mau lihat adegan apapun tanpa batas. Sekarang kita punya HP di tangan. Ya, nah, itu bahayanya kalau sudah tidak takut akan Tuhan. Apa saja pun bisa dilihat di situ, mau adegan apapun. Nah, ini sangat berbahaya ya. Jadi ya itu tadi, walaupun ini bersifat pengulangan seperti pramugari, kata enda harus nge ipeseh. La banci stop, ola kencang presiden das pesawat, ola nai nindu begini man pramugari, la banci. Itu merupakan SOP, Standard Operating Procedure penerbangan. Nah, jadi GBKP pe enggo lit SOP-na sebelum ngawan masuki, mengarungi tahun si mbaru, itatalayankenna lebe sada minggu. Iasah mulihi, diingatkan kembali. Adi HP pe perlu charger, kita pe perlu. Icas ka ia mulihi, iingatken ka mulihi. Nah, ya. Jadi, luar biasa akap kami sada program bas Moderamen nari, ngaturken, itatalayanken kita sada minggu bagenda rupa. Nah, si peduaken, si buka tetap bas kuan-kuanen Amsal 9 ayat 10. Nah, jadi enda pe sada luar biasa. Maka banci kalak jadi pentar la banci lang erkemalangen ia lebe man Tuhan, adi itandaina Dibata si Badia, lit kap pengertinndu. Permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan. Permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan. Dan mengenal Yang Maha Kudus adalah pengertian. Iulih-ulihi lalap. Adina si oge karena takut akan Tuhan enda ya luar biasa ya. Memang kin kita harus iajuk. Iajuk. Nah, adi ndai i bas Amsal 1 ayat 7, takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Iulihina, ntah pe dengan versi lain, i bas Kuan-kuanen 9 ayat 10. Maka banci kalak jadi pentar, la banci lang erkemalangen ia lebe man Dibata. Nah, adi tandaindu Dibata si badia e, lit kap pengertinndu. Jika kamu kenal Allah itu, yang kudus itu, ada pengertian di hatimu. Nah, jadi, anak pe semal kata enda, ayat enda si begi, enda pe lalap, ibereken lalap man banta, gelahna ula kita geruah-geruah. Ketika nanti pramugari mengatakan, "Mayday, mayday," nandangi naktak pesawat nina, ula kari lanai sieteh erkai pe tali pinggang, benting kai segala macam pe lanai sieteh. Maka kami pe pramugari me enda ipeseh kami, gelahna ulang kenca kari lit uga pe, enggo lit lebe Kesah Si Badia ntah pe roh takut akan Tuhan e bas kita. Nah, jadi, permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan, dan mengenal Yang Maha Kudus adalah pengertian. Translate-na bahasa Karo, maka banci kalak jadi pentar, la banci lang erkemalangen ia lebe man Dibata. Bage me ia SOP-na. Mbuing kalak pentar, tapi la ia erkemalangen man Dibata. Bahaya. Nah, berbahaya. Enggo iaturken i bas kuan-kuanen kerina kerna standar uga kegeluhen kalak gelah ratur. Nah, gundari tading kita, mau atau tidak. Jadi, kami sektor Buluh Hawar, labo maka aku sektor Buluh Hawar ningku, kami enda me tahun pelimaken mbaca pustaka. I bas mbaca pustaka enda, anemna pe labo kal kerina aktif, tapi puji Tuhan, di atas 10 kalak lalap nge telu pasal sada wari. Enda tahun pelimaken. Tahun pelimaken telu pasal. Adi aku kuak enggo pitu kali kuak lit pustaka enda kuoge-oge, lalap nge aku lau paham. Mulai adi kalak ndai katam nina migin, adi aku mulai Kejadian seh Ketangkasen, kuak enggo pitu kali lebih kubaca telu pasal sada wari. Kadang la ka sempat la inget pe. Dobel ka, enem pasal ka pagi. Jadi, lit sada ayat favorit kal i bas aku. Kai kin situhuna pentar ntah kin pe hikmat ningen enda. Ya Tuhan, ertoto aku lalap, berikanlah aku hikmat-Mu, berikanlah aku hikmat-Mu. Ban kusih-usih ka, kubegi pandita ntah kin pe pengkhotbah, ntah pe kubaca sada literatur, ntah pe kubaca sada hal-hal si menarik kuakap i bas pustaka, hikmat, hikmat, ntah pe kepentaren, kepentaren nina, mo bage. Lit sada ayat favorit kal tuhu-tuhu, e maka i bas pustakaku, ntah kin pe bas HP-ku, ku bold ntah pe kuban sada cataten, e mekap Job 20 ayat 20, ayat cantik. Ntah pe Ayub 28 ayat 28. Nah, jadi sieteh nge uga nge kalak, tokoh Ayub enda, bayak sinuria, mau bage kin ya, orang terkaya pada zamannya di tempatnya. Nah, i bas Job 20 ayat 20, nina Dibata man manusia, langsung Dibata ngatakenca man manusia, "Erkemalangenlah man Dibata, maka kam pentar. Silahkenlah si jahat, maka dat kam pengertin." Lalap kata-katana, tapi sada si luar biasa kuakap i bas Ayub enda, sesungguhnya takut akan Tuhan itu adalah hikmat. Jadi apa hikmat itu? Takut akan Tuhan. Enggo jeje nggak kata-katana bolak-balikna mau ge. Tapi lebih jelas, sesungguhnya takut akan Tuhan itu adalah hikmat. Ya, berilah hikmat-Mu, berilah hikmat-Mu ninta man Dibata. Hikmat itu adalah takut akan Tuhan. Tangkas banna i bas Job, silahkenlah si jahat. Si la ngena ate Dibata, silahken. Si la ngena ate Dibata, silahken. Nah, jadi silahkenlah nina enda bahasa Karo, labo silahkenlah bahasa Jawa. Nah, mau bage ya. Nah, jadi sesungguhnya takut akan Tuhan itu adalah hikmat, dan menjauhi kejahatan itulah akal budi. Nah, ma begati si katakan laki akal budina nakah ndai ninta. Tapi enggo i bas kitab Ayub ikatakenna kin bahwasanya orang yang menjauhi kejahatan itu adalah yang mempunyai akal budi. Enggo kuidah kita natap kerina siangka ngena ke. Kuidah tatap kerina ku jenda dah. Aku ka pe enggo gugup. Misi angka nge erkemalangen man Tuhan e ndai. Adina lang, kuli denga nge das nari e. Masih angka? Adi si angka, enggo dung. Ma bage? Nah, jadi, balik kita ku invokasio. 2 Timotius 1 ayat 8. E maka ola kam mela ersaksi kerna Tuhanta. Bage pe ola kam mela kerna aku si ipenjaraken erkiteken Kristus, tapi buat baginndu. Coba garis bawahi, buat baginndu. Nah, adina ndai kita i bas Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh 47 ndai, e me kehidupan peradaban pertama jemaat mula-mula kenca Jesus naik ku surga. Ketika i bas Perbahanen Rasul-Rasul enda, kai si ilakukenna ka i bas Perbahanen Rasul-Rasul enda ndai? Ersada, ersada ukur ia. Naksiken tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mbelin, ermarturia ia. Naksiken tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mbelin, ermarturia ia. Tapi ersada. Si peduaken, pulung ras ertoto ras-ras. Kai koinonia? E me bage, adi sibaca ndai i bas Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 ndai. Melala tanda-tanda sengget ras kejadin-kejadin si mejin ibahan rasul-rasul. Marturia, bersaksi. Si peduaken pulung ras-ras, pulung ras ertoto ras-ras. Koinonia. Si peteluken, ituduhkenna alu mperdiateken teman si deban. Idayakenna tanehna, mari radu ras kita jenda pulung. Kam kai perlu cangkul, enca idayakenna taneh ndai, berekenna ka cangkul man temanna. Kurang lebih bagenda me konteksna. Ayat Perbahanen Rasul-Rasul 2 ayat 43 seh 47 enda ndai. Telu trifungsi gereja, tiga tugas panggilan gereja ilaksanaken jemaat mula-mula enda ndai. Naksiken tanda-tanda sengget, ermarturia, bersaksi. Si peduaken, pulung ras-ras ertoto, kita pe luar biasa ya. Enda me salah sada kita bukti erkoinonia, banci kita radu ras pulung. Tambah si e, kita pe lit ka sektor PJJ. Ma bage? Lit ka sektor Mamre, Moria. Ma bage? Kita lit ka Jetro. Ma bage? Ntah erdalan pe ntah lang Jetro ta katangku. Lit ka kita runggun, lit ka klasis, lit ka Moderamen, ma kiniersadan nge katangku. Jadi erkoinonia. Adina sibaca enda ndai, luar biasa akap kami. Alu ersada ukur tep-tep wari ia pulung i bas rumah pertoton. I rumah pertoton ia pulung. Tapi endingna si luar biasa, ipujina Dibata janah kerina kalak erngena ate man perpulungen e, tep-tep wari itambahi Tuhan ku perpulungen e kalak si iselamatkenna. Adi erbih pandita nina, adi mbera salah aku, lit kap kudat beritana bahwasanya antar sektor pe, ntah pe antar jabu lit si kurang la ersada ukur. Mbera salah aku, nina pandita. Ma bage? Adi ersada kita ndai sesuai ras konteks enda ndai, itambah-tambahi Dibata kin ku perpulungen e kalak si bakal iselamatkenna. Adi la kita ersada, tentu la tambahina. Nah, enda me si terjadi i daerah PI-nta, la ersada ukur. Baik Singkawang, Sintang, enggo menjadi rahasia umum. Adi pulung si A, si B la reh. Enda me makana kai nina ndai, invokasio, buat baginndu, kai atendu baginndu si telu e ndai? Ermarturia, ersaksi. Ayo ke Ketapang, ayo ku Sintang, er-PI kita. Buat baginndu. Ma bage nina ndai invokasio? Tapi buat baginndu i bas kiniseran guna Berita Si Meriah, bagi iberitaken Dibata man bandu gegeh guna si e. Buat baginndu, invokasio ngatakenca. Maka si buat baginta nake, telu enda ndai, la kin sempat ermarturia, erkoinonia kita, radu ras kita pulung, ras-ras kita ertoto, ntah kin pe erdiakonia. Lit si sakit, lit si apa, radu ras kita pulung, ertoto kita. Sitotoken, adi la ka kita sempat reh, rumah nari sitotoken. Buat baginndu, bage me nina ndai i bas invokasio, i bas 2 Timotius 1 ayat 8 ndai. Masuk kita ku ogen si pemena ndai i bas Josua. Dage genduari nina Josua ngumputi rananna, "Pehagalah Tuhan, janah sembahlah Ia alu tutus ras alu patuh. Pedauhlah dibata si nai isembah ninindu i Mesopotami ras i Mesir." Nah, Mesopotami enda e mekap Irak modern gundari. Bage ka pe ras i Mesir, janah man Tuhan sajalah kam ersembah. Adi la iakapndu mehuli ersembah man Tuhan, pilihlah sendah ise atendu isembahndu, dibata si isembah ninindu, ntah kin pe dibata si enggo maba kam ndarat arah tanah perbudaken. Enggo inanamina uga ndarat Mesir nari pengepkep ras pengkawali Dibata. Anemna pe 40 tahun ibaba Dibata Musa, melalui Musa ras kerina si enggo ipilih Dibata bangsa Israel. Enggo igejapkenna tanda-tanda sengget, 10 tulah enggo idahna. Uga Laut Merah terbuka, enggo idahna. Uga orang Amori dikalahkan, enggo idahna. E pe lenga ia tek. Maka sibuat komitmenta, balilah kita ras Josua enda ndai, kai nina, pilihlah sendah ise atendu isembahndu Dibata, adi Dibata wari si peempatken pagi, sihitung, lit nggak i apa, sekretaris tiap wari. Pilihlah sendah ise atendu isembahndu, adina Dibata, kita si reh wari sendah enda pagi pe reh denga ka kita, ula keri lino ka gereja sitikna tiap wari. Seh pagi wari pepituken, pitu kalak nari ja sembelah, ih, enggo gulut pe. Ma labo? La kuidah semangat, lo dal ya. Ma labo? Enggo semangat, Pak. Ise si ngataken salah nge ndai, nin la keri ula pagi la reh. Jadi, luar biasa akap kami, wari enda, sesuai ras sasaran pelayanan gerejanta tahun enda, berkarya dan berguna untuk orang lain. Mekap si telu ndai, marturia, koinonia, ras diakonia, sesuai ras sasaran pelayanan gerejanta, berkarya dan berguna untuk orang lain nina, mari, sipilihlah baginta gelah erguna man kalak si deban. Jadi, enda me ia banci ipeseh kami, sibuatlah baginta sesuai ndai invokasio, sesuai ras tugas panggilan gereja ndai, adina la kin pe sempurna kal teluna, pilihlah baginta, salah sadalah gia. Ula kari e pe lang. Jadi, kinirsadan si enggo ituduhken ndai, enggo ituduhken jemaat mula-mula kenca Jesus nangkih ku surga. Nah, jadi enda me akap kami si banci ipeseh kami pekan penatalayanen wari peteluken enda, erkemalangenlah kita man Dibata. Bujur ras mejuah-juah ertoto kita. Enggo ngadi kemahenNdu ngerana Tuhan, tapi tek kami KesahNdu si Badia labo ngerana i bas pusuh peraten kami. E maka tetap itegu-teguna kami ndalani kegeluhen kami i bas tahun 2024 enda. Tahun 2024 e mekap tahun anugerah, e mekap tahun perdamaian. Man bangsa Indonesia lit je pesta demokrasi. Enda pe Tuhan, tetap ijaga kawaliNdu kami kerina i bas ndalani tahun 2024 enda. Bujur i bas kerina pengkepkepNdu, bujur i bas kerina kai si enggo ipesehNdu jadi min, jadi tuhu-tuhu ciken ras tendang i bas kegeluhen kami. Enda pertoton kami si la serta enda reh kami erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus. Amin. Radu ras kita tedis sanga supta. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta selaku kalak Kristen ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kundul, seh paksana sibereken si mulina kal man Dibata, kata Dibata si jadi palas i bas nehken persembahen e mekap. Bagi si lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, kalak si mbue i pepulungna, la ia kelebihen, janah kalak si sitik i pepulungna, la ka ia kekurangen, bagi kai nina i bas 1 Korintus 8 ayat 15. Iherta ngendesken persembahen, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 420 ayat 1 ras seterusna. Bengket kita ku pertoton persembahen ras syafaat bagi si enggo ertugas, si enggo itugasken, ipersilaken kami. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata kami si kundul bas kursi kemulian Surga, bujur Bapa iendesken kami man baNdu i bas jam berngi enda, erkite-kiteken lias ras keleng ate Tuhan. Kegeluhen kami sada wari si sendah ndai enggo kai temanindu kami, enggo kai sampatindu kami bas ndalani kegeluhen kami, seh ka pe Tuhan i bas jam berngi enda, dan cidenga ka pe iikuti kami pekan keluarga kami. Enda pe Tuhan tek kami, maka enda kerina lias ras perkuah ate Tuhan si iberekenndu man kami i bas berngi enda. E maka Tuhan i bas paksa enda ertoto kami, kerna pertua kami Bapa Ripo si enggo nehken katandu nandangi kami kerina perpulungenndu. Tuhan, ertoto kami kerna pertua kami enda, maka Tuhan tetap si masu-masu kerina keluarga, dingen Tuhan tetap si masu-masu pendahin kerina si nehekenna, dingen Tuhan tetap si mereken kesehatan pe man bana, gelah banci pe Tuhan katawari paksa pe banci denga tetap Tuhan idahikenna dahin Tuhan bagi si ngena atendu. E maka Tuhan, kerina keluarga pertua kami enda tetap iendesken kami ku bas tan Tuhan saja. Bage pe kerna si maba liturgi kami ndai pe Tuhan, pertua kami Nande Brian, enda pe tetap iendesken kami ku bas tan Tuhan, Tuhan tetap si nampati kerina kegeluhenna i bas gedang-gedang warina, gelah banci pe Tuhan, arah kegeluhenna ka pe tetap terpuji termulia gelar Tuhan. Dingen banci ka pe Tuhan tetap idahikenna dahin pelayanen-pelayanen si enggo iberekenndu pe nandangi pertua kami enda. E maka keduana pertua kami enda Tuhan tetap iendesken kami ku bas tan Tuhan. I bas jam si kentisik enda ndai pe Bapa, enggo ka ipepulung kami persembahen kami, e maka Tuhan pasu-pasundu persembahen kami enda, gelah banci ipakeken kami guna pebelangken beritandu si meriah. Terlebih-lebih Tuhan si tading bas kami, Tuhan ka tetap si masu-masusa, gelah banci Tuhan enda ka pe ipakeken kami bagi si ngena ate Tuhan. E maka kerina Tuhan persembahen kami, kegeluhen kami iendesken kami bas Tuhan, gelah Tuhan tetap si erkuasa i bas kegeluhen kami. Bage pe Tuhan i bas paksa berngi enda, ersada ukur kami, meriah ukur kami Tuhan, i ja i tengah-tengah keluarga Wanta Tarigan enggo ka tubuh sada anak diberu, enda pe Tuhan tuhu-tuhu meriah akap kami, dingen ertambah-tambahna ka pe keriahen kami, enggo ka tambah anak KAKR kami. E maka Tuhan i bas si enda, mindo kami man Tuhan, gelah Tuhan tetap si mereken kesehaten man nande bage pe ras anak si enggo ipelimikenndu, gelah banci Tuhan, arah keluarga enda ka pe terpuji termulia gelar Tuhan. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda tetap denga kami ersada i bas pertoton kami, karena rencana perjabun Detaser Leo Tarigan, enda pe Tuhan, iendesken kami ku bas tan Tuhan. Bage pe rencana perjabun agi kami Unike beru Singarimbun. Enda duana Tuhan tetap iendesken kami ku bas Tuhan, gelah Tuhan tetap jadi si campur tangan i bas kerina rencana-rencana si enggo irencanaken, gelah banci pe Tuhan seh pagi i bas waktuna, banci enda kerina erdalan alu mehuli. E maka Tuhan tetap enda iendesken kami ku bas tan Tuhan, gelah Tuhan tetap si erkuasa i bas detaser kami, bage pe agi kami Unike beru Singarimbun enda i bas ngerencanaken perjabunna. E maka Tuhan endesken kami duana kekelengen kami enda ku bas tan Tuhan. Bage pe Tuhan ertoto kami karena orang tua kami, Nande Victor Ginting, si bagi kami i bas paksa enda kurang sehatna. Enda pe Tuhan tetap iendesken kami ku bas tan Tuhan, gelah Tuhan tetap si masu-masu tambar si enggo ipakeken orang tua kami enda, gelah banci pe Tuhan kesehatenna pe kari banci malem, dingen banci ka pe Tuhan radu ras kami pulung i tengah-tengah gerejandu enda alu ermeriah ukur pe. Bage pe Tuhan si la si isingetken kami gelarna i bas paksa berngi enda, ntah lit kin pe ia kurang sehat, Bapa, enda tetap iendesken kami ku bas tan Tuhan, gelah Tuhan tetap si mereken kesehaten si sempurna kerina nandangi turang senina kami si kurang sehat i bas paksa enda pe. E maka kerina Tuhan kekelengen kami, iendesken kami ku bas tan Tuhan i bas kesehatenna. Bage pe Tuhan, ertoto kami karena pemilu bakal si niidahiken kami. Enda pe Tuhan, mindo kami man Tuhan, gelah Tuhan tetap si ngajari kami, gelah banci pe Tuhan arah pemilu kari si ilakoken kami i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda pe banci erdalan alu mehuli. E maka Tuhan, mindo kami alu meteruk ukur, gelah Tuhan tetap si campur tangan kerina ku bas pusuh peraten kami, pribadi kami pribadi kerina masyarakatndu i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda, gelah banci pe Tuhan, pemilu bakal si nidahiken kami pe kari enda, banci kerina erdalan alu mehuli, sebab tek kami, erpengarapen kami, Tuhan kap je si hadir. E maka Tuhan, i bas paksa enda, tetap iendesken kami karena rencana-rencana bangsa ras negara kami enda, terlebih-lebih pemilu si bakal ilaksanaken kami pe, mulai kari bas pemilihan presiden, bage pe kari ku bas si meterukna kerina Tuhan enda iendesken kami ku bas Tuhan, sebab enda kerina Bapa, adi la kami erpengendes ku Tuhan, labo enda iangka kami Tuhan, labo ieteh kami enda apai si pas kari harus si bakal ipilih kami. Tapi kami erpengendes man Tuhan, mindo penampat kami man Tuhan, gelah banci pagi i bas pemilu si bakal dahiken kami enda kerina rehna i bas Tuhan nari. Sebab Tuhan kapken kerina si metehsa i bas pusuh ras peraten kami. E maka Tuhan, kerina enda kari, pemilu bakal si dahiken kami enda pe tetap iendesken kami ku bas tan Tuhan. Bage pe Tuhan, ertoto kami karena pekan Kami si bas wari si pepagi pe, enda pe mindo kami, gelah Tuhan tetap si ngiahken kami kerina perpulungen anggota jemaatNdu, gelah banci Tuhan radu ras kami kerina pagi, lako ndengkehken kataNdu ka i bas pekan doa kami i bas wari si pepagi pe. Dingen Tuhan tetap si mereken kesehaten man kami, gelah banci pe pagi radu ras ka kami reh teremna pulung i bas wari si pepagi. Bage pe Tuhan, i bas paksa berngi enda, ertoto kami man kami kerina si pulung i tengah-tengah gerejaNdu i bas berngi enda. Tuhan, Kam si ngangkasa, Kam si metehsa kai si lit i bas pusuh kami kerina, pribadi kami lepas pribadi. Tapi Tuhan, kami yakin ras percaya, i bas berngi enda maka Tuhan tetap si mereken man kami kinirsadan, keriahen ukur. E maka Tuhan, gelah banci pe tetap idahiken kami, idalani kami kerina kegeluhen kami bagi si ngena ateNdu saja. E maka Tuhan, sampatindu kami, la lit ngasup ras gegeh kami, adi la kin enda iendesken kami kerina ku bas tan Tuhan. E maka Tuhan, enda kerina iendesken kami ku bas tan Tuhan saja, gelah banci pe Tuhan, arah kami kerina anak-anak Tuhan, terpuji termulia gelar Tuhan. Endam Tuhan pertoton kami i bas berngi enda, iendesken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Bapa si ni Surga, ertoto kami kerna penatalayanen wari si peteluken enda, ras pengarapen kami Bapa kerina anak-anakNdu serayan Tuhan, pertua diakenNdu i bas klasis-klasis, i bas moderamen, runggun-runggun pe, terlebih pertua diakenNdu i tengah-tengah gereja kami i bas ingan enda. Tek kami Tuhan, Kam ngiahken ia kerinana, muat bagin i bas ngikuti pekan penatalayanen, lako banci pe ia ersikap guna ngelai perpulungen Tuhan i bas wari-wari si reh enda, gelah arah pertua diaken kami enda Bapa, banci ia jadi saksindu i bas ia ngelai perpulungen, terlebih Tuhan, bahan maka kerina pertua diakenNdu sebelang-belang GBKP ersada arih, sepengodak sepengole i bas ngelai Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna, sebab Kam kap Bapa, si enggo ngatanken kerina anak-anakNdu enda, si enggo ngelayakken ia lako ngelai Kam i tengah-tengah kegeluhenna, terlebih tek kami Tuhan, Kam si numpak-numpaksa, terlebih keluarga pe tetap mendukung kerina serayan Tuhan i bas ndalani pendahinna i bas wari-wari si reh enda. Enggo kari kami dung kerna penatalayanen kami, ergiah-giahna kerina anak-anakNdu enda i bas ngelai Tuhan, gelah tuhu-tuhu Bapa, banci ia jadi saksi i tengah-tengah kegeluhenna. Endam harapen kami kerna kerina pertua diakenNdu, serayanNdu, pendeta-pendetaNdu, vikaris, detaser, kerina kategorial guru-guru KAKR i bas ngelai Tuhan i bas wari-wari si reh enda ersada i bas kegeluhenna. Endam harapen kami kerna kerina anak-anakNdu enda Bapa, ras tek kami enda kerina Kam si numpak-numpaksa. Bage pe ertoto kami kerna kegeluhen kerina perpulungen Tuhan, baik i Klasis Jakarta Kalimantan, klasis-klasis si lit i Tanah Karo, moderamenNdu, nterem kami anakNdu GBKP i bas paksa enda Tuhan. Tek kami Kam pe enggo ngatanken kami ikut kerina muat bagin i bas pekan penatalayanen si dalani kami i bas kerina runggun-runggun. Harapen kami Tuhan, gelah kerina perpulungen banci jadi saksi i bas kerina kegeluhenna man kerina manusia, sesuai ras tema GBKP i bas paksa enda em kap berkarya ras berguna man kalak si deban. Tuhu-tuhu melala erbage-bage si enggo berekenNdu man kami kerina perpulungenNdu. Talenta-talenta si lit, o Tuhan, iarapkenNdu arah talenta pemeteh si lit i bas kami, ipakeken kami lako erguna man kerina manusia. Tek kami Tuhan, i bas kerina si enggo iberekenNdu, pengasupNdu kami ndalankenca, labo kerna keakun kami, kebeluhen kami, tapi kerina Bapa enda ipindoNdu lako ipakeken guna keulin kerina manusia. Harapen kami Bapa, tetap tumpak-tumpakNdu kerina perpulungenNdu i bas erbage-bage kecibal kegeluhen, pendahin gelah tuhu-tuhu banci ipakeken i bas ngelai sada ras si debanna, saling melengkapi i tengah-tengah kegeluhen. Bage pe ertoto kami kerna PI si lit i kuta kami Kalimantan Barat enda, i bas Singkawang, Sintang Ketapang, i bas erbage kendala tek kami i bas tahun si mbaru enda Bapa, Tuhan tetap berkarya, bekerja, tetap ngarak-ngarak, masu-masu kerina program si ate kami idalanken. Bere ukur si ergiah-giah Bapa, Amin la kami buat banci buat bagin, tentu harapen kami arah toto pemindon kami ku Tuhan, kerina PI kami si lit i bas tengah-tengah kuta kami Kalimantan Barat enda banci erdalan alu mehuli. Enda me harapen kami kerna toto kami enda Bapa, tek kami, Kam si nempurnakenca, ras peratenNdu la jadi. Adi sidang murih kali kami i bas ingan enda nari Tuhan, Kam si naruhken kami ku jabu kami sekalak-sekalak. I bas mentasi berngi enda pe lias ateNdu si nemani kami, berendu kami pertunduh si badah, aloken kami gegeh si mbaru, wari si mbaru alu daging bugis, lako nehi sura-suraNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Bujur Bapa, enda me toto pengendesen pengarapen kami, iendesen kami i bas sada gelar AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Perpulungen radu ras kita tedis. Siumputi perpadanen nggeluh erkemalangen man Tuhan, sialoi responsoria. Kalak si erkemalangen man Dibata teridah kap arah kesaksinna man doni enda. Erpadan kami, Tuhan, tetap ersaksi man doni enda arah perukuren, pengerana ras perbahanen kami kempak sekelewet kami. Dibata ndilo kalak si tek man baNa gelah tetap nggeluh ersada bas doni enda. Erpadan kami, Tuhan, jagai kiniersadan kami ersembah man baNdu, gelah doni enda ngidah kiniersadan kami e jadi dalan kami erberita man doni enda. Dibata enggo nehken kekelengenNa, gelahna kalak si tek ngasup engkelengi sekelewetna. Erpadan kami, Tuhan, nuduhken keleng ateNdu si deban. Iperdiateken kami kalak si sekelewet kami, gelah igejapkenna pe keleng ate Kristus nggeluh i bas dirina. Si petuguhi perpadanenta arah ende-endenta, rende kita i bas Kitab Ende-enden 334. Ertoto kita bagi si niajari Jesus i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alami salah kami, bagi nialami kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ku si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh erkemalangen man Dibata, gelah idah doni enda perbahanen Dibata si mbelin man kerina manusia. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, enggo banci kebaktinta erdalan mehuli i bas saat teduh si benaken. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, banci kita sisalam-salamen. Kak, pagi isi baba toto. Jadi ola kita lupa, i bas wari pepagi si maba doa syafaat i bas sektor Buluh Hawar nari. Maka ersikap-sikap ka kam sektor Buluh Hawar, e man bandu kam pertua duana, ku lebe kam gelah banci salami perpulungen.